Ikarua ni Vola ni Veigauna, wase 1. A sa vakataudeitaki ena nona matanitu ko Solomoni na luve i Tevita, a sa tiko vata kaya ko Jiova na nona Kalou, ka vakalevulevui koya vakalevu. Sa qai vosa ko Solomoni ki vei ira kece ga na Isireli, vei ira na turaga ni yaya udolu kei na yaya drau, vei ira tale ga na turaga ni lewa, kei na nodra turaga kece ga na Isireli taucoko, ko ira sa qase turaga. A sa lako ko Solomoni kei ira vata kaya na isoqosoqo taucoko ki na tikina cecere mai Kipioni, ni sa tiko mai kina na vale ni veitavaki kei na Kalou, ko koya ka cakava mai na lekutu ko Mosese na italatala ni Kalou. Ia sa kauta mai Kiriaci Jearimi na kato ni Kalou ko Tevita ki na yasana sa vakarautaka ko Tevita me tu kina, ni sa birika ko koya na kena valelaca mai Jerusalemi. Ia sa viru tu ko koya ena mata ni vale i Jiova na icabocabo ni soro parasa, koya ka cakava ko Pisalieli na luve i Urei ka tagane, na luve i Urei ka tagane, a sa lako kina ko Solomoni kei ira na isoqosoqo. A sa lako cake kina ko Solomoni ki na icabocabo ni soro parasa ena mata i Jiova, ka tu mai na vale ni veitavaki, ka vakacabora kina e 1000 na isoro kama. Ena bogi koya sa rairai ki vei Solomoni na Kalou, ka kaya vua, Mo kerea na ka meu solia vei iko. A sa kaya vua na Kalou ko Solomoni, Sa levu na loloma ko ni sa ia vei Tevita na tamaqu, ka sa lesi au meu tui me kena isosomi. Ia, kemuni Jiova na Kalou, me vakataudeitaki na nomuni vosa ki vei Tevita na tamaqu, ni kemuni sa lesi au meu tui vei ira na tamata era sa lewe vuqa me vaka na kuvu ni soso. Mo ni solia mai ki vei au na vuku kei na yalomatua, meu curu yani ka curu tale mai e matadra na tamata oqo, ni sa rawarawa vei cei me lewai ira na nomuni tamata oqo era sa lewe vuqa. A sa kaya vei Solomoni na Kalou, Ni sa tiko e lomamu na ka oqo, ia ko sa sega ni kerea na iyau, se na kamunaga, se na vakarokoroko, se na nodra mate na nomu meca. Ko sa sega tale ga ni kerea na bula dede, ia ko sa kerea ga me nomu na vuku kei na yalomatua, mo lewai ira kina na noqu tamata, ko ira kau sa lesi iko kina mo nodra tui. Sa soli vei iko na vuku kei na yalomatua, kau na solia tale ga vei iko na iyau kei na kamunaga kei na vakarokoroko sa sega ni rawata me vaka kina. E dua na tui sa bula e liu, ena sega tale ga ni vaka kina e dua sa muri iko. Sa qai lesu tale mai ko Solomoni mai na tikina cecere mai Kipioni ki Jerusalemi, mai na mata ni vale ni veitavaki, ka sa lewai ira na Isireli. A sa vakasoqona vata ko Solomoni na qiqi ni valu kei ira era sa dau vodo ose, ka sa 200400 na nona qiqi ni valu, ka sa le 12000 era sa dau vodo ose. Ko ira ka vakatikora ko koya ena veikoro ni qiqi ni valu, ka so me tiko kei koya na tui mai Jerusalemi. Ia na tui sa vakalevutaka mai Jerusalemi na siliva kei na koula, me tautauvata kei na veivatu, kei na sitari me vaka na kena levu na lolo ena buca. A sa kau tiko mai ki vei Solomoni na ose eso mai Ijipita. Sa taura na qele ni ose ko ira na nona tamata na dauveivoli na tui, ena kedra ivoli na qele yadua. A ra sa lako ka kauta e dua na qiqi ni valu mai Ijipita, sa kena ivoli e 600 na sikeli siliva, ka sa kena ivoli e dua na ose e 150. A sa vaka kina ni ra sa kauta mai vei ira kece ga na nodra tui na Itaiti, vei ira tale ga na tui Siria. Wase 2. A sa lewa ko Solomoni me tara e dua na vale ki na yaca i Jiova, ka dua na nona vale vakamatanitu. A sa lesia ko Solomoni e le vitu na oba na tamata me ra dau colacola, ka le walu na oba me takau ena ulunivanua, ka le 3600 me vakaraici ira. A sa talaki ko Solomoni ki vei Airami na tui Taia, a sa kaya, Me vaka na ka ko a kitaka vei Tevita na tamaqu, ni ko sa vakauta vei koya na sitari me tara kina na nona vale me tiko kina, mo kitaka vaka tale ga kina vei au. Raica, au sa tara e dua na vale ki na yaca i Jiova na noqu Kalou, meu vakatabuya me nona, ka me'u vakama e matana na ka boi vinaka, ka me tu tale ga kina na madrai sa dau yatuni tiko, ka me cabo kina na isoro kama vakamataka ka vakayakavi, e na veisiga ni vakacecegu kei na veivula vou kei na solevu tabu i Jiova na neimami Kalou. Oqo na ilesilesi vei ira na Isireli me tawa mudu. Ia na vale au na tara sa na ka levu, ni sa levu na neimami Kalou, sa uasivi cake vei ira na kalou kece ga. Ia ko cei ena tara rawa na vale vei koya, ni sa sega ni yalani rawa ko koya e na lomalagi ki na lomalagi e cake sara? Ia ko cei beka ko i au me'u tara e dua na vale me nona, me vakamai kina na ka boi vinaka e matana? Mo mai tala kina ki vei au e dua na tamata vuku, me cakacaka e na koula kei na siliva kei na parasa kei na aironi kei na ka lokaloka, ka damuvakula, ka pelu, ka vuku tale ga me ia na ceuceu, me tiko vata kei ira na tamata vuku era sa tiko vata kei au e Juta kei Jerusalemi, ko ira sa digitaka ko Tevita na tamaqu. Me kau tale ga mai ki vei au e so na vu ni sitari kei na vu ni damanu kei na kau talei mai Lepanoni, ni sa kila era sa vuku na nomu tamata e na takau e Lepanoni. Ka raica, ena tiko vata ko ira na noqu tamata kei ira na nomu tamata. Io, me ra vakarautaka vakalevu vei au na kau, ni sa ka levu ka veivakurabuitaki na vale au na tara. Ia raica, au na solia ki vei ira na nomu tamata ko ira sa dau takau e 16 na oba na puseli witi sa lautuki, ka 16 na oba na puseli parile, ka 15 na oba na kalo ni waini, ka 15 na oba na kalo ni waiwai. Sa qai vola ko Airami na tui Taia e dua na ivola vei Solomoni, ka vaka, Ni sa lomani ira na nona tamata ko Jiova, sa buli iko ko koya mo nodra tui. Sa kaya tale ga ko Airami, Me vakavinavinakataki ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, ko koya ka cakava na lomalagi kei vuravura, ko koya sa solia ki vei Tevita na tui na gone vuku, sa tiko vua na yalomatua kei na kila ka, me tara rawa e dua na vale me nei Jiova, ka dua na nona vale vakamatanitu. Ia, au sa qai tala yani e dua na tamata vuku i Airami na tamaqu sa kila ka, ka sa luvena e dua na yalewa vei ira na yalewa ni tani. A sa kai Taia ko tamana. Sa mata e vuku me cakacaka e na koula kei na siliva, e na parasa, e na aironi, e na vatu, kei na kau, e na ka lokaloka, e na ka pelu, kei na lineni matailalai, kei na damuvakula, me ceuta tale ga na ka kece ga me ceuti, ka me vaka na cakacaka vakavuku kece ga e na vakaraitaki vei koya, me ia vata kei ira na nomu tamata vuku, kei ira na nona tamata vuku, na noqu turaga ko Tevita na tamamu. Ia oqo na witi, kei na parile, na waiwai, kei na waini, sa cavuta ko koya na noqu turaga, e vinaka me kau mai vei keimami na nomu tamata. Ia keimami na takau mai Lepanoni, me rauta na ka e na yaga vei iko. Ia keimami na waqa bilibilitaka vei iko e na wasawasa ki Jopa. Ia e na nomu itavi mo kauta cake mai kea ki Jerusalemi. A sa wiliki ira kece ga na vulagi era sa tiko e na vanua nei Isireli ko Solomoni, me muria na iwiliwili sa wiliki ira kina ko Tevita na tamana. A sa kune ni ra sa le 15,3600. A sa lesia e le vitu na oba vei ira me ra dau colacola, ka le walu na oba me takau e na ulunivanua, ka le 3600 me vakaraica ka me vakarota vei ira na tamata na nodra cakacaka. Wase 3. Sa qai vakatekivu ko Solomoni me tara na vale i Jiova mai Jerusalemi e na ulunivanua ko Moraia, e yasana ka rairai kina ko Jiova ki vei Tevita na tamana. E na tikina sa vakarautaka oti ko Tevita e na rara ni buturaki sila nei Orinani na Jepusaiti. A sa vakatekivu me tara e na ikarua ni siga e na ikarua ni vula, e na kena ikava ni yabaki ni nona lewa. Ia oqo na yavu sa tara kina ko Solomoni na vale ni Kalou. Na kena balavu e na kiupiti me vaka na ivakarau e liu, sa 60 na kiupiti. Ia na kena raraba e 20 na kiupiti. Ia na kena balavu ni varada e mata ni vale Sa tautauvata kei na raraba ni vale, sa 20 na kiupiti, ia na kena cecere sa 120. A sa botana ko koya e loma ena koula talei, a sa botana na vale levu ena damanu, a sa botana oqori ena koula dina, a sa ceuti kina na vunibalabala kei na sinicodo. A sa vakaiukuukutaka na vale ena veivatu talei ka matavinaka, ia na kena koula na koula ni Parivaimi. A sa ubia tale ga na vale, kei na kena soka, kei na kena ilago, kei na kena lalaga, kei na kena isogo ni katuba ena koula. Ka sa ceuta na jerupi eso ki na lalaga. A sa cakava ko koya na vale tabu sara. Na kena balavu sa tautauvata kei na raraba ni vale, e 20 na kiupiti, kei na kena raraba sa 20 na kiupiti. A sa botana ena koula dina, sa 600 na taledi. Ia na kena bibi ni vako sa 50 na sikeli koula. A sa botana ko koya na itaba e loma ni vale e cake ena koula. A sa cakava ena vale tabu sara e rua na jerupi, sa ceuta ka sa botana ruarua ena koula. Ia na kena balavu ni tabadrau na jerupi sa 20 na kiupiti. Sa 5 na kiupiti e dua na tabana, a sa yaco ki na lalaga ni vale, kei na tabana kadua sa 5 na kiupiti. A sa yacova na taba ni jerupi kadua. A sa 5 na kiupiti na taba ni jerupi kadua, a sa yaco ki na lalaga ni vale. A sa 5 na kiupiti na tabana kadua, a sa veiuturi vata kei na tabana na jerupi kadua. Sa vakatetaba tu na tabadrau na jerupi oqo ka 20 na kiupiti. A rau sa wavu tu, a sa qara ki loma na matadrau. A sa cakava ko koya na ilati ena wa pelu ka lokaloka, ka damu vakula, kei na lineni matailalai. A sa cakava kina na jerupi eso. A sa cakava ko koya e rua na duru ena mata ni vale, na kedrau cecere sa 35 na kiupiti, ia na domodomo sa tu e deladrau sa tauyalima na kiupiti. A sa cakava eso na sinicodo ki na loqi ni vosa, ka vakarubeca ena ulu ni duru ruarua. A sa cakava e 100 na iukuuku e vaka na pomekaraneti, a sa vakarubeca ena sinicodo. A sa vakaduria cake na duru ruarua ena mata ni vale, e dua ena imatau, kei na kena ikarua ena imawi. A sa vakatoka na yacana sa tu ena imatau ko Jakini, kei na yacana sa tu ena imawi ko Poasa. Wase 4. Ka sa cakava e dua na icabocabo ni soro parasa, sa 20 na kiupiti na kena balavu, ka 20 na kiupiti na kena raraba, ka 10 na kiupiti na kena cecere. A sa cakava ena ka sa vakawaicalataki na taqi levu, e 10 na kiupiti mai na batina e dua ki na batina kadua. Sa momokiti, a sa 5 na kiupiti na kena cecere. Ke sa vakavolivoliti ena dua na wa, sa na 30 na kena kiupiti. A sa so na ivakatakarakara ni pulumakau e rukuna, sa vakavolivolita, e 10 ena 1 na kiupiti, ka volita na taqi levu. Sa vakawaicalataki na pulumakau me rua na yatu ni sa vakawaicalataki vata. Sa tu e deladra na pulumakau e 12, e tolu sa namata ki na tokalau, ka tolu sa namata ki ra, ka tolu sa namata ki na ceva, ka tolu sa namata ki na tuicake. A sa toka e cake e deladra na taqi levu, a ra sa vakanadaku ki loma kece ga. Ia na kena vavaku sa tauvata kei na raba ni liga. A sa caka na batina me vaka na bati ni bilo, ena seni viavia, ka sa rauta e rua na oba, ka 2,500 na kaloni. Sa cakava tale ga ko koya e 10 na taqi, a sa viritura e lima ena imatau, ka lima ena imawi, me deredere kina na veika era sa vakacabora me isoro kama era sa derea kina, ia na taqi levu sa nodra ivuivui na bete. A sa cakava ko koya e 10 na itutu ni cina koula, me vaka na kedra ivakatakarakara, ka viritura ena vale ni soro, e lima ena imatau, ka lima ena imawi. A sa cakava tale ga ko koya e 10 na tepeli, ka vakatikora ena vale ni soro, e lima ena imatau, ka lima ena imawi. A sa cakava e 100 na peseni koula. A sa cakava tale ga ko koya na nodra rara vakabai na bete, kei na rara vakabai levu, kei na sogo ni rara vakabai. A sa botana na kedra isogo ena parasa. A sa viritura na taqi levu ena yasa imatau ni vale, vaka ki na tu i cake, ka donu ena ceva. A sa cakava na sedre ko Urami, kei na isivi me kau tani kina na dravusa, kei na peseni me kau kina na dra me kureitaki. A sa vakaotia ko Urami na cakacaka kece ga sa cakava ko koya vei Solomoni na tui, ki na vale ni Kalou. E rua na duru, kei na iukuuku momokiti ena domodomo sa tu ena dela ni duru ruarua, ka rua na ka sa caka vakalawa me ubia na iukuuku momokiti ruarua ena domodomo sa tu ena deladrau na duru. Kei na iukuuku e 400, e vaka na pomekaraneti, ki na ka vakalawa ruarua. E rua na yatu ukuuku e vaka na pomekaraneti, ki na dua na lawa, me ubia na iukuuku momokiti ruarua ena domodomo sa tu ena deladrau na duru. Sa cakava tale ga na veitutu, a sa cakava na taqi ena deladratou na itutu. E dua na taqi levu, kei na pulumakau e 12 e rukuna, kei na kuro, kei na isivi me kau tani kina na dravusa, kei na iqila ni lewe ni manumanu. Ia sa parasa sa solo vakavinaka na iyaya kece ga oqo sa cakava ko Urami na tamana vei Solomoni na tui, ki na vale i Jiova. Sa cakava oqo na tui ena buca mai Joritani, ena vanua tete, ena macawa i Sukoci kei Siretaca. A sa cakava na iyaya kece ga oqo ko Solomoni, ka sa ka levu sara, ni sa sega ni qarai na kena bibi na parasa. A sa cakava ko Solomoni na iyaya kece ga sa tu ena vale ni Kalou, na icabocabo koula tale ga, kei na tepeli sa dau tu kina na madrai dau raici, kei na itutu ni cina koula dina, kei na nodra cina me caudre me vaka na kena ivalavala ena mata ni loqi ni vosa, kei na senikau, kei na cina, kei na saga ni buka ena koula, io, na koula talei, kei na ikoti ni cina, kei na peseni, kei na itaki, kei na miqa ni ka boi vinaka ena koula dina. Ia ena icurucuru ni vale sa caka ena koula na kena isogo e loma, kei na tikina tabu sara, kei na isogo ni vale, koya na vale ni soro. Wase 5. A sa caka oti na cakacaka kece ga ka cakava ko Solomoni ki na vale i Jiova, ka sa kauta ki loma ko Solomoni na veika ka vakatabuya ko Tevita na tamana me nei Jiova, io, na siliva kei na koula, kei na iyaya kece ga sa viri tu vata kei na iyau ni vale ni Kalou. Sa qai vakasoqoni ira vata na nodra qase na Isireli ko Solomoni, kei ira kece ga na turaga ni veimataqali, ko ira sa liu vei ira na nodra qase na Isireli, ki Jerusalemi, me ra kauta cake na kato ni veiyalayalati i Jiova mai na koro i Tevita, koya ko Saioni. A ra sa soqoni vata vua na tui ko ira kece ga na Isireli, ki na solevu sa ia ena ikavitu ni vula. A ra sa lako kece mai na nodra qase na Isireli, a ra sa laveta cake na kato ko ira na Livai. A ra sa kauta cake na kato kei na vale ni veitavaki, kei na iyaya tabu kece ga ka tu ena vale tabu, a ra sa kauta cake ko ira na bete kei ira na Livai. Ia ko Solomoni na tui kei ira na nodra isoqosoqo taucoko na Isireli era soqoni vata vua ena mata ni kato, era sa vakacomora tiko na sipi kei na pulumakau, sa sega ni tukuni rawa se wili ena vuku ni kena levu. A sa kauta ko ira na bete na kato ni veiyalayalati i Jiova ki na kena tikina, ki na loqi ni vosa ena vale, ki na tikina tabu sara, ki ruku ni tabadrau na jerupi. Ni sa vakatetaba ko irau na jerupi ena tikina sa tu kina na kato, a rau sa vakaruruga mai cake na kato kei na kena ivua ruarua ko irau na jerupi. A ra sa ucuna na ivua me raici rawa na mua ni vua mai na kato ena mata ni loqi ni vosa, a sa sega ni raici mai tautuba, ka sa toka mai kea ka yacova na siga oqo. Sa sega na ka e loma ni kato, na vatu raraba ruarua ga ka tugana kina ko Mosese mai Orepi, ni sa veiyalayalati ko Jiova kei ira na Isireli, ni ra sa lako tani mai na vanua ko Ijipita. Ia ni ra sa curu yani na bete mai na tikina tabu, ni sa vakasavasavataki ko ira kece ga na bete era sa tiko mai kea, ko ira era sa sega ni cakacaka vakamata. Ko ira tale ga na Livai era dau sere, ko ira tale ga ko Esafa, kei Imani, kei Jitucuni, kei na nodra gone tagane, kei na wekadra, era sa vakaisulu ena lineni matailalai, a ra sa taura na sibali kei na soliteri, kei na api, era sa tu e na yasa ni cabocabo ni soro, sa donuya na na tu i cake, ka tiko vata kei ira e le 120 na bete era sa uvu davui tiko. Ia ni sa vaka sa le dua ga ko ira sa uvu davui kei ira na dausere, me ra domo vata ga, ka rogo vata e na sere kei na vakavinavinaka vei Jiova. Ia ni ra sa tabalaka cake vata na domodra kei na davui kei na sibali kei na veika domo vinaka, ka sa vakavinavinaka vei Jiova, ka vaka, Sa vinaka ko koya, ni sa tawa mudu na nona loloma. Sa qai sinai na vale e na o, io, na vale i Jiova, a ra sa sega ni tiko rawa kina na bete me ia na cakacaka e na vuku ni o, ni sa vakasinaita na vale ni Kalou na serau i Jiova. Emeni.